Jotono Sanja Kahamte Kolumaya Paro Sal Kadukman Yagulo Khainai Kisha Facebook Live Pipika Dini Kisanor by Kok Lam Salinani Tai Information Dunani Bagi ang Facebook Live Paimani Tabuk Horny Dam Cukup Tam kaya ba 9 PM hay ka ba sarik ni noita tam ka tini ang Facebook Live paiman ke mo hai sal kisa sikang narok press meet ni bising tinu khana hay ka ba ani Facebook post hay ka ba sini edisini tabung ni IC department ni hake youth affairs tai sports ni borom ganang Swrai Debbarma ni bisingte press meet claiming bisingte narok nukhana niyawo je sung TTADC hapang ni ICA bedek ni loa jima bai tidul mung bai beskang ni saro sung kaisa event ketal khalani thangni tongo resamung no teinai Tipra idol hanai sini Tipra sarok ungkha belai kheno suar ganang resamung samungni haparo belai talent tongo haini bagino sung edisi hapang khasong kha sini borok hasak kamio tongnai rok gabang kuk borok no talent tongphano borok ni art suwa te borok ni art talent no jeng kaham soi platform mane ni baginai borok kuchugo kaime angi tong baksa te baksa bunu khungo chuge ni bagi hake sepsap mai ni bagi bini talent tongphano bor sabna musana rengphono kusuk berema sogi mania angi tong Jin Tipra sarok ungkha sung resamung samurono sung asuk serengnan nanya sini thiono tongo sung ungkha sini agini simirik senai neket sung saimano sini bubagrani mall ni simino sini borok ungkha very talented nini S Debbarma hundi R Debbarma hundi mohai kabang matam kereng tongo sini agiwo nini tam nai resap nai mahai kereng Piaba baksa sebani borong talent phonogi mano borong talent by kusu kaithango rom like Swrai Debbarma tini Indian idol ngai hayung ganangai haktor ganangai sini hasteno tai sini dofano represent khaima hai moi kabang borong talent gadang tong haipono borok sep sabmanya ta abo simia sini edisi hapang nahar mungkha sini je city ni sini folk resabung jadu kolija hundi sini labang bumani mosok sumane ama hairok terek sing abono sing loi kiri sing abono resabia engtengte aboro bu terek kamalni phasingo thangni tongka hanbang sing edisi hapang wan sukha phari sing jesik mansak sing sini dofano sini je huijak talent dono huijak suwarono naitugui kairi winai borong soi platform soi borong kaisa seng thai da rimano seng sini abono naharmung tai abono sini chaitong mung tongnai hanbagino seng asugi koglam saraimani bising teke seng omono decision naharlaikya age limit tongnai 15 years ni simi 25 jora 15 bosor ni simi 25 bosor ni je borong umor borok oro participate khlaimanai engtheng bo Jala engtheng bo buri bo participate khaimai tai norok Swrai ni borong mang Swrai Debbarma ni bisingti bunor khanaka habarang teisa an kabang kuk borok no ano kokdung ni bisingti kerengka phone khlaika message khlaika Facebook ni bisingti WhatsApp ni bisingti direct call ni bisingti ano singka hanbe teisa ang bini kokno manjui nei teisa ang no Swrai Swrai ke sanan bai ma phaka omok kabang kuk awai ngani nang taun hima seng bus kango
15 November ni sing audition na hanani chengnai sing oro omon salege je sini je kamai thangjak sini ragini kamai thangjak sin jadu college no sing bahai ke sing abono revive khlaina lagi mana abono sin chaitam tongnai tai je audition na phaina rona ang abono no koina ni musungo norok number 1 gonoro ni age proof certificate nangnai je pro norok je juno khlainai je district khlainai borona ang koina ni musungo norok ni age proof certificate logio matu bunai tai je audition rena hne khasong tongnai norok tabun simin tiar ing sidi norok sini je folk no norok abono norok practice khai phaidi tai tabun khanan simin no tinin simin norok khlaima ke practice khainan singdi manke jadu kolija haya keba jadu kolija tumuno do sabi manliya hangkan norok ni je sini musam tongmani folk musam tongmani lebang bomani phanung tung mosok surmani phanung tung goria phanung tangbiti phanung tung wayan khilemana phanung tung abon noro kaham kereng ke serengi phaidi tai जों 8टा डेटो जों 8टा जुनाव जों ऑडिशन ना हाजाकनाय आरो तिनि जाज तंनाय बरनो डिसाइड खायनाय साबो केपेबल साबो सुगनाय आरो मुंसा पार्सनलिटी तंगला जे बरनो टैलेंट तंगो बनो अरो सेब माननाय ताई 8टा जुनो 8 दिन रमै ऑडिशन अंगनाय ताई ओ 8टा जुननि खरबा खे total khorok berici heka 40 heka 40 jona select ngai yagulo sini edisini headquarter khumulungo borongo tei puila galaraun competition khraijaknai galaraun sini jury judge tongnai borongo arobo decide khlainai borongo saina hanai Aroni galarauni 40 jonani select khainai next theater rauno 15 jona 15 jona aro select ngai then aro 15 jona theater rauno haina he competition pinai aro competition no sing 10 jona saina ngai next semi final ni bagi next to semi final o tei khorok ba hayake ba 5 jona select ngi aboro final abono thangnai tai final abono thangnan sigang borno train khlaijanai borno bahai ke tumun ke whatsapp no music log bai resabe ngi tongke borno kisa aro train khaijanai borno aro tonine borno train khaijanai final abono thang sigang borno sabnang happy Debbarma age limit 15 ni simi 25 jora 25 jora engke aro borongno competition nai aro final pro sini guest artist no mosung eringena ha Tipra ni senior singer rono tongnai aro borongni performance te logibo je aro ni je khorok ba je competition khainai je tikiwi khainai audition gala round theater round semi final je tikiwi khorok ba toroknai borno tino final round nai tai final abo kotor khe khumulo khlaijaknai hanbagino je takhuk je bukhuk rok resamung no hamjaknai resamung ni bisingtui sinijangna musungnai ini career sramna musungnai tai Tiprani hukumu no kathang tonani abno tebo kusuk bera matrangani ni bukhawo musung tongnai da borno no ang koinai tabung simenor tiarung sidi beskang ni o sep ngi mano ni o kaisa ni step ni bisinti ni langma slai jagi thangi mano nang kabang ma opportunity beskang ma sep sap mani mano han bagina koinai resamu ni bisinti bo kabang ma samung seng klai mano tabu kabang ma haino si classic ro kabang ma kepek jangna mani rok sawi kabang ma samung khaina kering nai borok ma haino tongnai samung haima khai tongnai borok bo omon bisinti norok samung kaham khai bisinti omon bisinti dopani samung kaham
nang do phano kaisa kuchuk beram tlangai khayung kotoro nang sinim ngui mano Nke price men to not khanabai khana happen on side pinai je first price tongnai 1 lakh price money tai logi wo two wheeler scooty tongnai tai bo ADC hapang bai 1 year ni contract tongnai tai bono sung kaisa music video album haka kaisa music video khlai nai ADC hapang ni bisingti second tongnai 50,000 case money tai logi wo give hamper tongnai tai third haka second runners up boni ke 25,000 tongnai tai logi je khorang tonai bon ba give hamper tongnai tai borno bo thinang rogo tebo sep sap janai tabuk ang te kaisa kok saramu sumake ang je puro o Tipra idol ni tinai je puro ang Facebook post khaike photo ro post khaime yagulo kabang kuk borok no all sini o yapi semung yapi na hamano o samu yago na harmano kabang kuk borok no sajak kha je borok bujinai je borok samung hapano sajaknai hamjaknai Tipra sa hukumu hukumunum je hamjaknai borok bebeng kha furinai hambai sahorka pheba khoroksa khorokni takuk bukuk chaya khe Facebook rogo comments khlaini tongo especially ani posto anje post mane aro khlai kya je Tipra sani basic nangmung no khlai oinai tamni omhai samurok no bonoro yapi sewi tong humni khlai seyu baksa sawo noroni edisio rang sikri hingangke boroni langbai khe tabo norok Tipra sa idol khlaini thangi tong hani bo kabangku bor khorsa khorni borok ani ro comments khlaya tai ang to uram muram no ani sa uram muram tok wa tok pun takhum football volleyball carom board cricket ball bat am haro edisi hapang ni bisingtei uram muram bagjagi tongo lukorok no sepsa ruwi tongo aro kabang baksa borok kabang ku borok no sajago baksa borok comments khayo aro bo je omoda norni Greater Tipra land haga permanent solution ni mani haga omoda norni edisi hapang ni samung Tipra sani thangni bai kheno tam mungsa khlaya norok edisi orang kerile hno omkha boroni man rokhni kabang borok khlaya phono baksa borok comments khlaya ang borni bagai tabo kok fil renai norok jotono saimano hake saime apon tongna sini edisi hapang bisini sing oram muram no bobagrani bisingtei sini edisi hapang tidur tangnai borom ganang CM Purno Chandran bisingti bo press meet ni bisingti hake meeting misilo hake je bai thangmalne sing sawi tong je edisi o singno rajyo sarkar sufficient fund roharia sing je budget money aroni bisingono borok kaisa budget khairo noro asuk se manai hnai a je borok khawi de mani a budget phono singno borok riya fulfill khai riya lai thangnai 2022 financial year ni kongnon sawona apro sini edisini ingene sing je budget rohmani aroni borok singno 619 কোটি approve khai roka rajyo sarkar kaham khana de takok bukuk song ang abun koine musungo je rajyo sarkar singno approve khai roka 619 কোটি sabujong di sing 10 টাকা sankarang singno taklai o 2022 অর্থ বছর হেকে ফাইনান্সিয়াল ইয়ার orang bisiwo sing sanka 10 টাকা borok singno saka nongno sing 10 টাকা uimanja nongno sing 6 টাকা 19 পয়সা renai omongkha rajyo sarkar samani kok sing sanka busuk sing sanka 10 টাকা 10 টাকা hangke sing taklai o bisiwo sing sin edisi hapango sing naithok ke sing tiduli manai sing samung khlaimanai development samung khlaimanai hamkaini samung khlaimanai ne borok gosika 619
6 taka 19 paisa se seng nong rohari banai okay fine borok je saw seng abon gosi mana haka phiaba tamunuk jakha 2022-23 financial year o borok je gosi mani 6 taka 19 paisa rohana nei abo sunu se borok rohlia sengna busur rohorkha 4 taka something a 4 taka something obo 3.5 taka ni sele gobang no bothang hangkangke sini edisio sebuk tongo gobang ma teachers tongo engineers tongo doctor nurse tongo 4 class tongo group D tongo group C tongo group B tongo EM MDC chairman beba khobuino 3.5 taka ni sele gobang kuk rang thangi payo arona ntai busu tong sini aphawo borok to sungno khokba se rohlia tei masa puisa hekeba khoksa a sung khoksa rang bai se zeta siri tipra ni bugulego 69% sini ABC area was a rang khoksa bai se development ni samung tangnani a khoksa obo nungabo khoksa ni lama sim tangde ni rohmani ya school simi tangde ni rohmani ya nini ko bazar set nini passenger set ama hai tangde ni rohmani arobo bedek khakjak tongo romdi PWD department charena puisa ICA department bagai alada malmata beden bagai alada hingke tribal welfare borok hamia saya hingke kebuni poinen ni rang puisa keringke aron bagi bo judakhar hojago hingke engko nini aron bisingono development bagi bo hojago hingke wan sugina di je takuk je anu malmata bagni thungmungni mani bak thani thai ka tause sing tipra idol khlagen tongai je kok sil janai ro kok sanai ro ang bonon Swrai Swrai ke sailenan musungu je ICA department je rang ro horjak mani omo nung o ICA department o samung musamung ni bedagono arang no nung mas sabanai khorja ma khlaini nung khorja khlaime ko arang kipilis thangnai tai je thungmung bedek je sports ni bedek youth network kisa distamka amabo oje thungmung bede mal mate be or mas je mal ban je anu je tok bagmani wak bagman je mani je takuk je bukuk anu je comments khainai bonang sanamusu mal mate bede ni bagai juda kherang ro hajago abo state government rihoro nung orang no sini borok kebangma borok chugya tongo na yabo wak masa mamai bini nukung wak masa paintangke tabuk 5,000 6,000 7,000 nang 8,000 menang bono wak masa rekha bin amai bo wak no liwinai bisisa bo wak no bo 30,000 phali bin nukung kisale chugu haini sini edisi habang amal mata beden bisinti sing chubawi tong nga arang je rohman abono arang gono ma abede gono masbe nei nga tawu ICA development je just tipra idol khaina thang tongmani oro sin edisi ni bisinti bahai ke neng resang song culture no bahai ke develop khaiman bahai ke kusuk beramot tlangiman abono chinsai to mutone abono bagino hapang sarkar bo oro beda khada to department to ko department rang ro holo ngeseng orang no bahai ni bisinti sing sini boron ni bisingo sogiri mane sini abono chai to mung hingen kabang ku boro de sawoje non oboda greater triple land oboda non permanent solution oboda non ni do paham karen samu ang sana yes om do paham karen samu sing horo nung pon bahan thokjagu hai ka ba desi tok thokjagu desi tok te pon bahano sana nei abo mase sak ang mai saya nei da nung asugui tong nai o khuinai a mai a je desi tok bai mai pun bahana mai bufurjan masano abo saisi manya dipor da masaino hor da masaino haike khana fungo da masaino soni diboro soni horo haike ba salbani yagulo da na hati basan yagulo da talsan yagulo ngung a pun bahan phayasak nung a
Desitok Payasa, Desitok my Kuri Pasa, and my set on a header. No Pungo, no Diporo Belembuti Mungsa, Mosden Mungsa, Logiwo, Mosden Kelo Mungsa, Saki Mungsa, Muya on the most hungry. Then I want to say at on Jetta man money, Jetta man to money, and I want to get cost away. Nung sini permanent solution sini greater Tipra ma asa kene sini Tipra sa artist dong no nge jeu mal mata sep hamen abono ke sing bagia tong sini apro ko nung ek number sapai merasa edi sapa mungsa khaya resa muni kabang borok tong resa mungsa mo hamjanai borok omai sep tu na singi tong je borok tini resa mungsa mo hamjanai borok omai o je Tipra ada khana thang tong khana bele khatung kha bele tong tok jaka suno personally phone khlakya malai bu saka no omai samung wai sabor kyabo Mungsa kaya bahapang mo ay kaya ko norok kaya tando. Good luck, very thank to you. Nisino, edisi hapang no hamaya parka. Gang santang no cinti prasaro no obono sana musung to. Agi wo busuk hapang lai tangga. Thaisa ko noro omaki korong tisay daman. Tini bubagaran ni bising tei. Tipra mo san musing tei je edisi hapang tidur jaga tomani nung record 9 ini sing obisi nei arai bosor bisi wo je sing khlaimani lai thangja hapang ro tam khlakya sing je manmani sing abo tini kok sapono ulo kok sanai omoni live ma angi tongo live ma no kok sanai itihas kok sanai sing tam khlai tong nung tini maybe nung kubun party khlaimanung maybe nung sini samuno nung tini Mokol gedal jaya angi mano hai kabas nung nini party ko roti saja angi mano phewa nung wasung na di sing je bubakara ne bisi di samung khai tongmani agiwo lai thangja je bisi 25 bosor 35 bosor 40 bosor je hapang tidul family nung kisi sa compare khai ne di sing ob bisi ni tam khai kya ta je sabu tabu je sing ini seton na ha tongoni budget kisani bisingo ram kurni bisingo abo je bujinai bo bujiwo je bujia city thui tong no kebo sosai sisari mi yakanao nang dong khapon tamu tong phadi bank kotor phon tamu tong phadi aborok sijia ke bo sijan tong lai tamni bo city thui tong ke soi nang thui tong ke no khoroksa nin basang ti himi thanga kosunga bai nang sisao phebo je borok city thui tong le sing kebo bono sosai man klak and maino asuk hor jarwang tai kok kabang salia haino hai ang obono sawino ani tinin all life haimana ang orang pai disinai je borok khatumja je chini buskangni o Tipra idolo audition duwi ang tikiwinai ang ani langmo mungsa khlai phungnai tai ang ani je musung mani no ani oro samung je hamjak mani obono ti ang kaisa sinijaginai Tipra sani hukum mukumono mutang ketang tonine mutang dinargi ang khosas o khayingo o hastewo samung kereng ni sinja musung ke jora soi phai so pakya omon bisintin nono nini langmono seng keseng thayo seng mansak seng tuniri nyani dumsai rohrani seng sai to goitongo sai chini omon sai to mungtonoi tai o je sini event omo success engtheng ang Obon nong joto lokoro ang koine nong busuri jadi ang busuri tongo opanas o je program success non bagi tai kabang kok salia asak sawna panan joto no hor kaham tai khulma kya